This Torah class is brought to you by TorahAnytime.com. פרשת תולדות תש"פ, א גוטן חודש, א לעכטיגן חודש, די היינטיגע שיעור זאל זיין לרפואת הרב מרדכי בן ברכה א חשוב'ע מגיד שיעור אין מאנסי וואס דארף האבן א גרויסע רפואה, און ווי אויכעט לרפואת שלמה יעקב בן גיטל לאה, יוסף בן גאלדא ירמיהו אריה בן אסתר, יוסף יודא בן שרה רבקה, יצחק אלימלך בן יוטא, אברהם אלתר בן מרים, יששכר דוב בן הלל הודיא, חיה גיטל בת שרה אסתר, חיה חוה בת שפרה יוכבד, שרה בת בת שבע, פריידל רחל בת לאה, רפואה שלימה בתוך שאר חולי ישראל, יא, שוין א לאנגע צייט וואס איז נישט געווען קיין שיעור, די פריערדיגע שיעור וואס איז געווען איז געווען פרשת נח, דער שיעור וואס האט געהייסן אז ס'וועט נישט זיין קיין שיעור, אבער למעשה איז עס געווען זייער ברוך השם זייער א געלונגענע שיעור רבותי, די פלאן איז דעמאלטס געווען זיך אוועקצוזעצן און רעדן סך הכל צוויי דריי מינוט, און ס'האט זיך אויסגעלאזט אז מ'האט גערעדט לענגער. און בפרט האט מען פארציילט צום סוף דעמאלטס א מורא'דיגע שיינע מעשה וועגן א שליח חבד אין קאליפארניע, און איך וויל געבן א דאנק טאקע ברבים פאר רבי איציק שלמה דרעזנער פארן טאקע נעמען און מפרסם זיין די מעשה, רופנדיג דעם רב פון קאליפארניע און ארויסברענגען טאקע די פרטים פון די מעשה וואס דאס האט געהאט א געוואלדיגע אפקלאנג, אסאך אידן האבן צוריקגעשיקט כל מיני מעסעדזשעס מיט מיט פידבעק אז די מעשה האט זיי געגעבן געוואלדיגע חיזוק. יא, זאל אונז די אייבערשטער טאקע העלפן און מיר קענען גיין ווייטער און ווייטער. איז די היינטיגע שיעור וועלן מיר רעדן אביסל וועגן דעם ענין פון דאס נקודה הפנימיות וואס יעדע איד האט, דאס פינטעלע איד וואס איז דא. נו, עמער אנהייבן מיט א שטיקל גראם וואס איז געווען עטליכע יאר צוריק אויפן באקאנטן לחיים טאטע סי די. אוי יעדער איד אין הארצן ער וויל. דאס פינטל איד איז קיינמאל נישט שטיל. אוי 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 ס'איז דאך פיל מיט אידיש חן, דאס פינטעלע איז אזוי שיין, אלעמאל בלייבט זי ריין. ווען א איד קוקט נאר ארויף און דאס פינטעלע וועקט זיך אויף, אוי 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 א טיפע קרעכץ אוי וויי פון זיין הארץ גייט ארויס, הערט ער דעמאלטס די בת קול וואס רופט אויס, שובו בנים שובו, שובו בנים שובבים, עטס זענטס ביי מיר טייער. חשוב זייער שובו בנים שובבים מיין קינד מיין קינד מיין טייערע קינד קום שוין צוריק אצינד. הייב אן שטאט וועסטו זען ביז א צייט דו וועסט נאך שיינען און גלאנצן ווייט. נאכאמאל מיין קינד מיין קינד. מיין טייערע קינד, קום שוין צוריק אצינד. הייב אן שטאט, וועסטו זען ביז א צייט, דו וועסט נאך שיינען און גלאנצן ווייט. יא, איז לאמיר דא זיך אביסל מתבונן זיין, ס'איז פרשת תולדות, אבער פארשטייט זיך מיט עפעס א מילתא דבדיחותא מוז מען זיך אנהייבן, היינטיגע פרשה איז דא די פסוק ויתרוצצו הבנים בקרבה, יא די קינדער האבן זיך האבן זיך שוין עצה געגעבן צוזאמען, האב איך געזען פון ידידי ר' שלום יוסף פריינד ברענגט ער אין זיין שיינעם גיליון ברענגט ער א ווערטל, ס'איז געווען א אינגעלע געקומען שפעט אין חדר, אה, איך ווייס א כיתה ז' יונגל קומט אן אזוי נישט סתם שפעט נאר גוט שפעט אזוי ס'איז שוין אזוי 11 אזייגער ער קומט אריין די רבי פרעגט אים צדיק'ל ווי ביסטו געווען ביז יעצט זאגט ער רבי וואס זאל איך טון מיינע צוויי ברידערס די בחורים האבן זיך ארום געריסן היינט געפליקט איך בין געקומען שפעט. זאגט ער, וואס האט עס מיט דיר? וואס נעמסטו דא א צד אין די מחלוקת? דו דארפסט קומען פרי. זאגט ער, רבי, וואס זאל איך טון? מיט מיינע שיך האבן זיי זיך ארום געשלאגן. פנים. יא, ס'איז געווען א מלמד, א באקאנטע מעשה, געווען א מלמד, אקעי, ס'איז נישט געווען אזא מלמד, חס ושלום, די מלמדים זענען אלץ יראים ושלמים, נאר פאר די ווערטל. ס'איז געווען אמאל א, ווייסט דאך, א מלמד האט געפעלט אין חדר, האט גענומען א סאבסטיטוט וואס יענער האט נישט געקענט אזוי גוט, און ער האט פארגעלערנט פון פרשת תולדות, און ער האט געדארפט פארלערנען חומש, האט נישט געקענט אזוי גוט. בקיצור, ער קומט אן צו דעם פסוק, ויחרד יצחק חרדה גדולה עד מאוד, ויאמר מי איפה הוא הצד ציד, ויבא לי ואוכל מכל, יא. בקיצור, ער זיצט דארט און ער ווייסט נישט פונקטליך וויאזוי מען טייטשט דא, עס איז געווען אזא אלטע חומש, די אלטע טייטש חומשים, און פונקט דער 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 יענער פסוק איז געווען עפעס אויסגעריסן די טייטש, געדארפט מאכן א אייגענע טייטש דא, און ווייס איך די אלטע חומשים אסאך מאל האט געקענט עפעס א אות האט געקענט זיין אויסגעקראצט, איז ער ער ליינט די ווארט חרדה איז דער שנאבל פון די ד' ווייס איך דער שטיקל איז געווען אזוי אפגעהאקט, עס האט אויסגעזען ווי א רייש, און ער ליינט עס חררה, און ער מאכט א חשבון, ער געדענקט נאך פון ישיבה אז חררה מיינט א קיכעלע, יא, אני המהפך בחררה. א קיכעלע, מאכט ער א חשבון, אויב חררה גדולה מיינט א קיכעלע, וואס טייטש ויחרד יצחק? יצחק האט געגעסן, יא וואס קען שוין זיין? קינדער זאגטס מיך נאך, הייבט ער אן, ויחרד יצחק, יצחק האט געגעסן, אלע קינדער שרייען ויחרד יצחק, יצחק האט געגעסן, חררה גדולה, א גרויסע קיכעלע, חררה גדולה, עד מאוד ביז גאר, און עפעס א אינגל זיצט דארטן, עפעס שטימט נישט דא, וואס יצחק עסט גרויסע קיכלעך, דזשאמבאו קוקיס, עד מאוד. געט א וועג, או או רבי, יא, אזא גרויסע קיכעלע, ווער האט געבאקן די קיכעלע? דער רבי טראכט, אוי, ווער האט געבאקן? זאגט, אוי, געב א קוק, די פסוק זאגט ווייטער, יצחק אליינס האט דאס געפרעגט, ויאמר מי אפה, ווער האט געבאקן די קיכעלע? רופט זיך אן די אינגל, אבער רבי, מען האט דאך געדארפט האבן עפעס א ריזיגע אויוון פאר דעם, מען רעדט דאך וועגן א קיכעלע, נישט סתם א, די תורה רופט עס אן עד מאוד, א ריזן קיכעלע. ער געט א קוק אין רשי, קענסט נישט קענען גלייבן צדיק'ל, די רבי, די רשי פרעגט דיין קשיא און רשי ענטפערט, ראה גיהנום פתוחה מתחתיו, ס'איז געווען הערסטו מיר וויפיל דו ווילסט. על כל פנים רבותי, זענען אונז אריין אין דעם פרשה, פרשת תולדות, ווי אונז באגעגענען זיך מיט יעקב אבינו, יא ביז יעצט איז אלץ געווען אברהם מיט יצחק, און יעצט קומען אונז אן צו יעקב אבינו. יעקב אבינו איז עפעס איינער פון די דריי אבות, דער בחיר שבאבות, וואס אונז אלע פילן מיר עפעס א מורא'דיגע קשר צו יעקב אבינו. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, אונז רופט מען זיך קהילת יעקב, אונז זעמער אלע יעקב אבינו'ס אייניקלעך. וואס איז דער קשר און וואס איז טאקע דער באדייט פון אונזער שייכות מיט יעקב אבינו ספעציעל? אונז האבן שוין גראדע אמאל געהאט א שיעור א יאר צוריק, צוויי יאר צוריק וועגן דעם, געדענק נישט וועלכע יאר ס'איז געווען. א גאר גאר שטארקע נקודה וואס יעקב אבינו איז ספעציעל געאייגנט פאר אונזער דור, יעקב איז די לשון פון עקב, די לשון פון עקבתא דמשיחא וואס אונז האמער עפעס א מורא'דיגע חלק מיט יעקב אבינו, און היינט וועלן מיר ווייטער וועלן רעדן אויף דעם ענין פון א צווייטן אספעקט, פון א צווייטן פלאץ וואס אונז טרעפט מען היינטיגע פרשה, גאר גאר א שטארקע חיזוק פאר אונז אלע. איז אונז ווייסן מיר. יצחק אבינו זאגט פאר עשיו, ברענג מיר מטעמים, ברענג מיר גוטע זאכן, און רבקה גייט און רופט צו יעקב, זאגט יעקב, טו מיר א טובה, איך וויל נישט עשיו זאל דא באקומען די ברכות, איך וויל דו זאלסט באקומען די ברכות, טו דיך אן זיינע בגדים, און גיי אריין צום טאטן מיט מטעמים און ברענג אים צו עסן. פיין. וכך הוה, יעקב אבינו קומט אריין, ויאמר אליו יצחק אביו גשה נא. ושקה לי בני, קום, קום נענטער צו מיר. ויגש וישק לו, יעקב אבינו האט זיך דערנענטערט צו יצחק, און ער געבט אים א קוש, וירח את ריח בגדיו, אה, ער שמעקט די ריח פון די קליידער, ויברכהו, ער האט אים געבענטשט, ויאמר, ער האט געזאגט, ראה, ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה', די ריח פון מיין קינד, דאס איז ממש די ריח פון די שדה וואס דער אייבערשטער האט אים געבענטשט. יעצט לאמיר דא זאגן א באקאנטע מדרש, גאר א באקאנטע מדרש, היינטיגע פרשה, און לאמיר זען וואס אונז קען מיר דא פארשטיין פון דעם מדרש. דער מדרש זאגט אזוי, היינטיגע פרשה, פרעגט די מדרש, וואס דער מורא'דיגע גוטע ריח וואס יצחק אבינו האט דא געשמעקט, אונז ווייסט מען אז ס'נישט דא קיין ערגערע ריח פון עורות גדיי עזים, די שמעק וואס קומט ארויס פון ציגן, טו מיר א טובה, דאס איז אזא גוטע שמעק וואס יצחק אבינו האט דא געשמעקט. זאגט די מדרש, אמר רבי יוחנן, וירח את ריח בגדיו, זאג נישט ריח בגדיו. נאר וירח את ריח בוגדיו. יצחק אבינו האט דא געשמעקט די ריח פון די ווידערשפעניגערס, א בוגד איז א ווידערשפעניגער, די בוגדים, די ווידערשפעניגערס אין כלל ישראל, די כופרים, די מסיתים ומדיחים, זיי האט ער דא געשמעקט, און ער זאגט, אה, ס'שמעקט אזוי גוט, ס'שמעקט אזוי גוט, וואס איז פשט? זאגט די מדרש כגון יוסף משיסה ויקום איש צרורות. למשל וועמען האט דעמאלטס יצחק אבינו געזען? ער האט געזען פאר זיינע אויגן יוסף משיסה און יקום איש צרורות, ווער ס'איז געווען יקום איש צרורות האט מען שוין אמאל מאריך געווען ביי א שיעור, און לאמיר א סעקונדע רעדן פון יוסף משיסה, אונז זעמיר שוין יעצט אריין אין חודש כסלו, ס'איז ראש חודש כסלו יעצט, יוסף משיסה איז געווען אין די צייט פון די יוונים, יוסף משיסה איז געווען א מתיוון, און בשעת די שונאים זענען אנגעקומען זיי געוואלט אריינגיין אין הר הבית, האבן זיי זיך אנגערופן דארטן, קודם כל זאל איינער פון זיי אריינגיין, איינער פון זייער, פון זייעריגע, פון די אידן זאלן אריינגיין, בקיצור א מתיוון זאל אריינגיין אין הר הבית, און ער זאל ארויסברענגען עפעס. און יוסף משיסה איז געווען א געטרייער מתיוון, ער זאגט יא, איך בין גרייט עס צו טון, א מחיה, זאגן זיי פיין, גיי אריין, און וואס דו נעמסט ארויס פון די בית המקדש איז דיינס. נישט מער נישט ווייניגער איז ארויסגעקומען מיט די מנורה, איז ארויסגעקומען מיט די מנורה אין די הענט, האבן זיי אים גלייך געזאגט, ניין, אונז האבן נישט געמיינט ממש דאס, אין דרכו של הדיוט להשתמש בזה, ס'פאסט נישט אז אזא פשוט'ער מענטש ווי דיר זאל זיך באנוצן מיט די מנורה פון בית המקדש, די מנורה לאז דא, דו גיי אריין, נעם ארויס א צווייטע זאך און דאס וועט זיין דיינס. יוסף משיסה געט א קוק אויף זיי און ער זאגט, מער גיי איך נישט אריין. מער גיי איך נישט אריין. האט מען אים אנגעסטראשעט מ'עט דיך געבן העסטו מיט דיס דריי יאר העסטו מוזן ליידן פאר אונז העסט מוזן צאלן הויכע שטייערן. זאגט ער איך קען נישט, איך גיי מער נישט אריין אין דעם פלאץ. און פלוצלינג יוסף משיסה מיט טרערן אין די אויגן זאגט ער, לא די שהכעסתי לאלוקי פעם אחת, אלא שאכעיסנו פעם שניה. נישט גענוג איך האב איינמאל דערצערנט מיין באשעפער זאל איך אים נאכאמאל דערצערענען? פארציילן די חזל מ'האט אים גענומען מ'האט אים צוגעבינדן צו א חמור של חרשים והיו מנסרין בו, מ'האט אים ממש מ'האט יסורי איוב האט מען געמאכט, מ'האט אים ארום געשלעפט די גאסן, מ'האט געהאקט אויף אים, ס'איז געפאלן שטיקער פון אים, און בשעת ער האט געהאט יסורים נוראים האט ער נאר געשריגן איין זאך, אוי אוי שהכעסתי לבוראי, וויי איז פאר מיר אז איך האב מיך אזוי געצערנט צו מיין באשעפער, דאס איז שוין אונזערע מתיוונים, אזוי זעט אויס א מתיוון ביי אונז אידן, איינער וואס איז שוין אזוי שלעכט, שוין אזוי געפערליך וואס דו ביסט זיכער אז ער האט שוין מער נישט קיין האופ, יא! געב א קוק וויאזוי ער זעהט אויס. זאגט די מדרש, דאס האט יצחק אבינו געזעהן, וירח את ריח בוגדיו, ער האט געשמעקט די ריח פון די ווידערשפעניגערס, קוק ווי זיי זעהן אויס. און אויף דעם האט ער געזאגט ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה'. אקעי, אונז זאל מיר וועלן פארשטיין דא אפאר נקודות. די ערשטע זאך, וואס איז יעצט געשעהן אז פונקט יעצט איז עס פונקט יעצט איז געשעהן די מעשה אז יצחק זעגט די בוגדים, וואס האט דאס צו טוהן מיט דעם אז יעקב אבינו קומט יעצט אריין און ער ברענגט מטעמים? ס'האט געקענט געשעהן סתם א טאג אויכעט, ס'האט געקענט געשעהן גלייך נאך די עקידה, אקעי, יצחק ענדיגט די עקידה, ער גייט צוריק פון הר המוריה און פלוצלינג זעהט ער ריח בוגדיו, וואס איז געשעהן יעצט אויף די עלטערע יארן ווען יעקב קומט אריין צו אים מיט די עסן, אוי יעצט זעהט יצחק אבינו יוסף משיסה פון טויזענט יאר ארום, ער זעהט אלע בוגדים פון כלל ישראל, אלע כופרים פון כלל ישראל, ווי אזוי בעצם ליגט אין זיי א גוטע נקודה, וואס איז יעצט געשעהן פונקט ווען יעקב אבינו איז אריינגעקומען? ס'איז איינס. און צוויי, פארוואס אויב יצחק האט געזעהן בוגדיו שטייט אין די פסוק בגדיו, וירח את ריח בגדיו, זאל שטיין בוגדיו? די קשיא איז נישט קיין קשיא פארשטייט זיך ווייל אין מקרא יוצא מידי פשוטו, פשוט פשט מיינט עס בגדיו, אבער די שאלה איז אונז קענען עפעס פארשטיין וואס האט טאקע צו טון די ווארט בגדיו מיט בוגדיו? בגדיו מיינט די קליידער, ניין, אל תקרא בגדיו אלא בוגדיו מיינט נישט די קליידער, מיינט צו זאגן די ווידערשפעניגערס, פארוואס ווייל ס'שטייט קליידער און מ'קען מאכן פון די בגד קען מען מאכן די ווארט בוגד מיינט נישט שוין בוגדיו, וואסערע שייכות האט בגדיו, בגדים, געהעריגע קליידער, מיט בוגדיו. און א דריטע שאלה, לויט דעם פשט פון די מדרש אז בגדיו מיינט בוגדיו, וואס איז די המשך וואס יצחק אבינו זאגט ראה ריח בני כריח שדה אשר ברכו ה', דער ריח פון די בוגדים איז אזוי ווי א פעלד, ווי קומט אריין א פעלד? וואס מיינט א פעלד דא? פיין. אקעי, גענוג קשיות. רבותי, לאמיר פרעגן א שאלה. און כדי צו פרעגן די שאלה, לאמיר מקדים זיין א מעשה'לע. און די מעשה איז נאר איינס פון טויזענטער מעשות וואס יעדער איינער קען אזעלכע סארט מעשות. איך דערמאן פונקט די מעשה, אבער ס'איז דא זייער אסאך אזעלכע מעשות. גאר א אינטערסאנטע זאך איז געשען אין אנטווערפן אין די צייט פון צווייטן וועלט מלחמה. איז לאמיר אריבערגיין אפאר יאר פאר די צווייטע וועלט מלחמה. אונז ווייסט מיר אז די ציוניזם האט אנגעהויבן שטארק ארום בוזשעווען אין אלע געגענטער ווי אידן זענען געווען, אין פוילן, אין גאנץ אייראפע. אין אנטווערפן איז געווען עפעס א איד ליידער א פורק עול, א כופר וואס האט נישט געגלייבט אין גארנישט, און ער האט אנגעפירט די באוועגונג פון השומר הצעיר האט ער אנגעפירט דארטן אין אנטווערפן, די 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 ריכטיגע ציוניזם פון יענע יארן, ער איז געווען אזא להכעיס'ניק רבותי, נישט סתם, ער פלעגט יום כיפור, האט געהאט א מנהג, יום כיפור פלעגט ער אריינקומען יעדן יאר יום כיפור פאר א שיינע פאר יאר, ער מיט זיינע גאנצע חברה פלעגן אריינקומען יום כיפור אינעם גרויסן בית מדרש מיט גרויסע סענדוויטשעס, און געגעסן, מ'האט זיך אוועק געזעצט און געגעסן סענדוויטשעס להכעיס צו ווייזן פאר יעדן איינעם, אונז טוהן מיר וואס אונז ווילן. א שרעקליכע יונג, ממש געפערליך. רבותי, ראה זה פלא, דווקא דער כופר, דער להכעיס'ניק, אין יאר תש"ב, ווען די פלעמישע יונגען ימח שמם האבן דארטן געמאכט פאגראמען אין אנטווערפן, געווען א גרויסע שול אין אנטווערפן וואס האט געהייסן דאכט זיך וואן דער נעסט האט עס געהייסן, און זיי האבן עס פארברענט, די רשעים האבן פארברענט דעם שול, און די שול פלאקערט, און אלע אידן שטייען אינדרויסן אובדי עצות און ווייסן נישט וואס זיי טוען, און אלע שרייען און קוויטשן און מען זעט נעבעך ווי א שול ברענט. ווער איז אריינגעשפרינגען אין די פייער ארויסשלעפן די ספרי תורה? דער כופר. דער איינער וואס איז נישט לאנג צוריק יום כיפור איז אריינגעקומען מיט סענדוויטשעס אין בית מדרש, איז אריינגעשפרינגען, געעפנט ארון קודש ארויסגענומען די ספר תורה. ער האט נישט געקענט צוקוקן ווי אזוי רחמנא לצלן ספרי תורה וועלן ברענען. דאס מיינט ווען ס'איז געקומען צו א מורא'דיגע קריטישע מינוט, א משונה'דיגע אמת'ע מינוט אין זיין לעבן, האט ער געגעבן א קום ארויס ווער ער איז באמת. ער קען נישט, ער קען דאס נישט צוקוקן, ער קען נישט זען ווי אזוי רחמנא לצלן א ספר תורה ברענט, וואס לכאורה וואלט ער געדארפט זיין דער ערשטער וואס טאנצט און שפרינגט ביי אזא מעשה. ניין, ער קען עס נישט צוקוקן. און אונזער שאלה וועט זיין, ווי נעמט זיך דער כח? וואס איז דער כח? וואס איז דער כח ביי אונז אידן אז א איד ווי ווייט ער פארקריכט און ווי ווייט ער גייט, פלוצלינג איז ער זיך סותר? אונז האבן אלעמאל געוואוסט אז אידן זענען אזעלכע דיפלאמאטישע יונגען און האלטן אין איין מאכן אזעלכע חשבונות, אבער עד כדי כך? טו מיר א טובה, זיי א אמת'ע מענטש, גלייבסט אין גארנישט? גלייב אין גארנישט! ניין, עס קומט א אמת'ע מינוט און אלעס גיבט זיך א פליפ צוריק אין איין סעקונדע, וואס איז געשען דא? וואס וואס גייט דא פאר רבותי? איז דא נאך צענדליגע אזעלכע מעשות וואס אונז ווייס מיר פון פון במשך אלע יארן, ווי אידן וואס זענען געווען אינגאנצן אפגעפרעגט, אינגאנצן אויסגעלאשן, פלוצלינג עפעס גיבט זיך א צינד אן, וואס איז די זאך? ווי קומט אזעלכע כוחות צו א איד? כ'מיין זיי האבן שוין געזאגט אמאל ביי איינע פון די שיעורים, כ'וויל עס איבערזאגן. היינט איז דא אזא מציאות, שוין די לעצטע ווער ווייסט וויפיל יאר, צוואנציג יאר, איז דא אזא זאך וואס הייסט א kosher lamp. ווייסט וואס א kosher lamp איז? Kosher lamp, kosher lamp איז אזא לעמפל וואס איינער האט עס ערפינדן מיט א שיינע פאר יאר צוריק, אז מ'קען עס אריין. שטעקן פאר שבת, אמאל פלעגט מען זיך מוטשען פרייטאגס נאכטס, מ'איז אין א טונקעלע צימער, און א מענטש וויל נאך ווייסט דאך פאר ער גייט שלאפן, ער ליגט שוין אין בעט, ער האלט שוין נאך קריאת שמע שעל המיטה, נאך אלעס, וויל ער נאך לערנען נאך איין שטיקל אור החיים הקדוש פאר ער שלאפט איין, יא, איז ווי א גרויסע פראבלעם, ווייל די צימער איז טונקל, די צימער איז טונקל, מ'קען נישט אזוי דאס, יא, איז דארף מען לאזן א night light, דארף מען לאזן אפן א לעמפל פאר שבת, מ'גייט דעק עס צו, בקיצור מ'גייט שוין שלאפן פרייטאגס נאכטס מיט א אפענע לעמפל און דער שרייט לעש עס אויס, ווער האט דיך געהייסן עס אנצינדן פאר שבת, האט דער אייבערשטער געהאלפן אז ס'איז אנגעקומען א מענטש מיט א מורא'דיגע פאטענט וואס הייסט א kosher lamp, וואס מיינט א kosher lamp? א kosher lamp איז אזא לעמפל וואס מ'שטעלט אוועק און געבט עס א דריי און ס'ווערט אויסגע יא ס'ווערט טונקל אין צימער. האב איך געטענה'ט אזוי, וואס איז די נאמען kosher lamp? וואס איז kosher lamp? כשר? איך ווייס, רוף עס שבת לעמפל, וואס איז די kosher lamp? מיר איינגעפאלן אזא רעיון. אונז ווייסט מיר יעדע איד האט א חזקת כשרות, יא? אונז זעמיר אלע בעצם כשר. פאר kosher lamp, ווען דו ביסט אריינגעקומען אין א צימער און דו האסט געזען ס'איז טונקל, האסטו פארשטאנען דא אין דעם צימער איז נישט דא קיין light, נישטא, נישט דא קיין אפענע לעמפל אין דער צימער, ס'קען נישט זיין ווייל ס'איז טונקל. פון ווען ס'איז געקומען kosher lamp האט מען אויסגעפונען עפעס עפעס. ס'קען זיין ס'איז אינגאנצן טונקל, ס'איז נישט דא קיין טראפ לעכטיגקייט אין די צימער, אבער ערגעץ דא אין דעם צימער ברענט א לעכטל. ס'ברענט א ערנסטע גוטע שיינעדיגע light, עס נאר געבן איין גוטע דריי, און פלוצלינג וועסטו זען ווי דאס שיינט און לייכט אין די גאנצע צימער, ס'איז פשוט פארדעקט, ס'איז פשוט צוגעדעקט פון אלע זייטן און דו כאפסט נישט וויפיל דאס שיינט. So בעצם דאס איז א kosher lamp, דאס ווייזט ווי כשר אונז זענען. גע'גנב'עט, לאז אפ! ניין, ער קען נישט, ער קען נישט! ס'איז געווען א מעשה אין ארץ ישראל יארן צוריק, א מעשה שהיה. געווען א איד, א ספרדישע איד, וואס גראדע געהאט אפאר דאלער, און ער געהאט א שיינע הייזקעלע, ויהי היום איין נאכט, ויהי הלילה, ויהי בחצי הלילה, און איינער איז געקומען באזוכן ביי אים אינדערהיים, שלא מדעתו ושלא מרשותו, דער בעל הבית שלאפט, ער שטייט אויף אינדערפרי און ער זעט א חורבן אינדערהיים, א חורבן, גע'גנב'עט די לייכטערס, גע'גנב'עט אלעס, און נאך א זאך באמערקט ער, ער האט געהאט אויף די וואנט האט ער געהאט כל מיני שיינע בילדער, שיינע זאכן, די בילדער האט די גנב נישט גע'גנב'עט, אבער האט עס אראפגעווארפן פון די ווענט, אראפגעלייגט אויף דער ערד. ס'איז מיר אינטערעסאנט, וואס דארף ער דאס טון? וואס דעם? ווילסט גנב'ענען, גנב'ענען, וואס ווארפסטו אראפ די בילדער? וואס וואס מאכסטו א חורבן סתם אזוי? בקיצור, געגאנגען, געזוכט, געזוכט, מ'האט געטראפן די גנב. און ליידער איז די גנב געווען א אידיש קינד. עס איז געווען אין בית המשפט אין ארץ ישראל, און מען פרעגט אויס די גנב וואס האט גע'גנב'עט, בקיצור די lawyers, די prosecutors, די גאנצע די גאנצע פראצעס, און די גנב איז זיך מודה. אינמיטן פרעגט אים יענער, זאג, פארוואס האסטו מיר דארטן מזיק געווען די בילדער? איך האב געזען די בילדער האסטו נישט, איך האב געהאט שיינע בילדער אויף די ווענט, האסט עס נישט גע'גנב'עט, האסט סתם אראפגעטראסקעט. זאגט ער, אה, זיי האבן מיך געשטערט גנב'ענען, איך האב נישט געקענט, איך האב געמוזט גנב'ענען רואיג. און אלע הייבן אן לאכן דארטן, און דער גנב שטייט דארטן כמעט מיט טרערן אין די אויגן, ער זאגט, איך מאך נישט קיין ווערטל, איך בין אריינגעקומען, ס'איז געווען א גרויסע בילד פון באבא סאלי, און איך געדענק די באבא סאלי, און איך האב געפילט ווי די באבא סאלי קוקט מיך אריין אין די אויגן, איך קען נישט גנב'ענען, אבער איך מוז גנב'ענען, האב איך אראפגענומען דעם בילד, די באבא סאלי זאל זיך לייגן שלאפן, איך האב אים אראפגעלייגט אויף דער ערד, לאמיך גנב'ענען! שטיי קוק מיך נישט אן! יעצט די מעשה זעט אויס זייער מאדנע, זייער funny, אבער ס'איז א מציאות, ס'איז דא אזא מציאות. אז א מענטש אין די זעלבע צייט וואס ער טוט ממש זאכן וואס זענען הפך הפך פון יעדע זאך פון דעם אייבערשטן, האט ער אינזין דעם אייבערשטן. די זאכן click ן נישט. און אונז מיט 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 קוקן אויף אים מיט א פשוטע של ראש וועט מען זאגן, אה, א two-facer, double life, ער לעבט צוויי לעבן. ניין. רבותי, אונז דארף מען דאס פארשטיין, וואס מיינט דאס? וואס מיינט די זאך? מורי ורבותי, ס'איז פאר אונז זייער שווער אין אונזער קאפ צו קענען אפטיילן צווישן די מעשים פון א מענטש און די מענטש אליינס. ביי אונז איז זייער גרינג צו זאגן אז דאס וואס די מענטש טוט, דאס איז ער. הגם ס'איז אמת, אדם נפעל כפי פעולותיו, אונז האבן שוין גערעדט וועגן דעם אמאל ביי א שיעור. אבער אונז דארף מיר קענען מפריד זיין ווער איז די אמת'ע מענטש, ווער איז די עכטע מענטש, און וואס זענען די מעשים וואס די מענטש טוט וואס בעצם איז עס נישט ער. און מיר איז געווען באקאנט די משגיח רבי ירוחם, רבי ירוחם זכר צדיק לברכה, רבי ירוחם האט מסביר געווען א מורא'דיגע זאך, ער זאגט אזוי, אונז ווייס מיר ס'איז דא א זאך וואס הייסט א קאמפאס, יא א קאמפאס, אין ארץ ישראל הייסט עס א מצפן, יא, ס'איז אז דו ווילסט וויסן ווי איז מזרח ווי איז מערב, איז דא אזא מין מאשינקעלע, וויאזוי ארבעט די זאך? ס'ארבעט אזוי, די אייבערשטער האט געמאכט אז מאגנעט, דא א געוויסע סארט מאגנעט וואס דאס ציט אלעמאל צו צפון זייט, איז האסטו דעם שטעקעלע, וואס דער שטעקעלע ציט אויף צפון, און ווי דו וועסט נאר גיין אין דער וועלט, ער וועט אלעמאל זיך דרייען קיין צפון, וועסטו אלעמאל וויסן אז זיין, דער שפיץ פון דעם שטעקן איז צו צפון, און די אנדערע זייט איז צו דרום, און די אנדערע צוויי, מזרח מיט מערב. יא, אזוי ארבעט די זעלבע זאך. א גאנצע צייט אזוי. האט רבי ירוחם מסביר געווען אזוי, שטעל דיך פאר דו וועסט צוגיין צו דעם קאמפאס, און מיט דיינע הענט וועסטו אויסדרייען דעם שטעקעלע. וועסט אים דרייען צו מערב זייט, וועסט אים דרייען צו דרום, וועסט אים דרייען צו מזרח, עט ער זיך מיטדרייען מיט דיר? אוודאי יא! און וועסט אים אנהאלטן ווי לאנג דו ווילסט אים אנהאלטן, און ער וועט זיין אויסגעדרייט צו ווי דו ווילסט. ווי נאר דו וועסט אים אפלאזן, וואס וועט דער שטעקעלע טון פון זיך אליינס? ער וועט זיך צוריק דרייען צו צפון. פארוואס? ווייל זיין טבע האט דער אייבערשטער אזוי געמאכט, ער האט מטביע געווען אין דעם טבע, ער באלאנגט צו צפון. געענדיגט. איי, ער איז געווען אויסגעדרייט לעצטע דריי שעה צו א צווייטע זייט, ווייל איינער האט אים אנגעהאלטן. האט רבי ירוחם מסביר געווען, ווען דו זעסט א איד וואס טוט נישט גוט ליידער, זעסט א איד וואס טוט ליידער די ערגסטע וואס קען זיין, פארשטיי אז ס'איז דא א יצר הרע וואס האלט אים אן, ווי נאר די יצר הרע וועט אים אפלאזן פאר איין סעקונדע, ער, משורש נשמתו, פון זיין אייגענע נאטור, עט ער זיך צוריקדרייען צו דארטן ווי ער באלאנגט. ער וועט קיינמאל נישט זיין ערגעץ אנדערש. און טאקע דער זעלבער רבי ירוחם האט אמאל מסביר געווען פאר זיינע תלמידים זייער א אינטערעסאנטע זאך, האט ער זיי געזאגט אזוי, ער איז איינמאל געזעצן מיט די תלמידים און געשמועסט, אינמיטן זאגט ער זיי, בחורים, לאמיך אייך ווייזן עפעס א מוסר ספר, איך מוז ענק ווייזן עפעס א מוסר ספר, און ער בעט זיין תלמיד, איינער פון זיי, זאל אריינגיין אין די נעקסטע שטיבעלע דארטן אינעווייניג ביי די פענסטער אויף די window sill ליגט דער ספר, ער זאל עס אריינברענגען. דער בחור גייט ארויס, ער קומט צוריק א פאר מינוט א מינוט שפעטער, און ער זאגט צו רבי, נישט דא דארטן קיין שום ספר. זאגט ער, וואס, דו האסט נישט געזען ליגן דארטן ביים פענסטער עפעס? זאגט ער ס'איז געלעגן דארטן א מאראנץ, א אראנדזש, זאגט ער דאס האב איך געמיינט, ברענג אריין די מוסר ספר! יא, מוסר ספר ווייסט וואס ס'איז? ער ברענגט אריין, אקעי, זעהט זיך א מוסר ספר, נישט שלעכט, גוט צו וויסן פון היינט און ווייטער אז א מאראנץ איז א מוסר ספר, אויב ס'איז דא א סדר מוסר אין ישיבה, דזשאסט עס אראנדזשעס און די זאך איז מסודר. רבי ירוחם ווייזט זיי אלע, געטס א קוק אויף דעם, עטס זעהטס וואס איז דאס? א מאראנץ, דאס איז א א טרוקענע פירה אדער א נאסע פירה? זאגן זיי אלע וואס הייסט א נאסע פירה? אראנדזש דזשוס! די געשמאקסטע דאס איז אראנדזש דזשוס, בעסטע דזשוס, זייער גוט, אבער קוקטס אויף דעם, קוקטס ווי טרוקן דאס איז, קוקטס ווי טרוקן דאס איז! זאגן זיי רבי אז עס איז אנגעלייגט מיט א שאלעכץ, אה אנגעלייגט מיט א שאלעכץ, לאמיר אראפנעמען די שאלעכץ, און רבי ירוחם גייט און ער שיילט אפ דעם גאנצן מאראנץ, זאגט ער נו יעצט איז דאס שוין א נאסע פירה, עס איז נאך אלץ טרוקן, זאגן זיי רבי נאך טיפער, אה און ער הייבט אן אפשיילן נאך א שאלעכץ, יא נאכדעם ווען ער ענדיגט שיילן די שאלעכץ איז דא די הויט, די skin ארום און ארום. ער שיילט דאס אפ און שיילט און שיילט, נו, יעצט איז עס שוין נאס, ס'איז נאך אלץ טרוקן. זאגן זיי, ניין רבי, מען דארף עס, מען דארף עס עפענען. עפענען איז עפענען! ער גייט און ער צונעמט אלע שטיקלעך, לייגט אראפ אלע שטיקלעך אויפן טיש, ער זאגט, בחורים, נעמטס any שטיקל וואס עטס ווילט, זאגטס מיר צו דאס איז א נאסע פירה אדער א טרוקענע פירה. געטס א קוק, מען הייבט אויף, ס'איז טרוקן פון אלע זייטן. זאגן זיי, רבי, ניין, אינעווייניג אין דאס, זאגט ער, אה! הייבט אן אפשיילן. דעם שאלעכץ פון די עצם מאראנץ אליינס, און יעצט זאגט ער קוקטס אריין אינעווייניג, עטס זעט שוין עפעס נאסקייט דא? איך זעה נאך אלץ נישט קיין נאסקייט, איך זעה דא פול מיט קליינע באטעלעך, פול מיט קליינע פלעשעלעך, מ'וועט נעמען any פון די קליינע באטעלעך, מ'וועט עס אראפנעמען, מ'וועט עס געבן א גוטן קוועטש, אה! עט ארויסקומען א לחלוחית. און לכבוד דעם האט עטס שוין גערופן דעם גאנצן orange, דעם גאנצן מאראנץ, א נאסע, רייפע, געשמאקע פירה, אין די צייט וואס האט אזויפיל שאלעכץ ביז דו קומסט שוין אן צו עפעס. און אלע בחורים קוקן און זאגן, אה, נפלאות הבורא, די וועג וויאזוי דער אייבערשטער באשאפט א זאך, יעדע פירה האט אזא חכמה, אזא מין אינטערסאנטקייט ווי דער אייבערשטער מאכט. זאגט ער פאר די בחורים, יא, יא, אמת, נפלאות הבורא, אבער דאס איז א מוסר ספר! וואס הייסט? וואס איז די מוסר השכל דא? האט ער געזאגט אפילו ווען א מענטש קוקט זיך אן אז ער איז טרוקן, אפילו א מענטש קוקט זיך אן אז ער איז אויסגעיובשט פון אלע זייטן, זאלסטו וויסן עס גראבן טיף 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 און נאך טיפער, עסטו זען דארטן לחלוחית, און לכבוד דעם הייסטו שוין א נאסע פירה, לכבוד דעם הייסטו שוין א פייכטע פירה, אז מ'וועט גוט גוט אדורכקוקן ביזן פנימיות, ביזן נקודה הפנימית וואס איז דא אין דעם מענטש, עסטו טרעפן דארטן א ריינע ריינע נקודה וואס איז כל כולו להשם. רבותי, וואס איז די ענין אז צדיקים האבן נישט געקענט זען קיין שלעכטס אין אידישע קינדער? בפרט תלמידי בעל שם ווייסט מען, מען האט נישט געקענט זען קיין, נאכאמאל, ס'איז נישט קיין סתירה מיט דעם אז אוהבי השם שנאו רע, ס'איז נישט קיין סתירה מיט דעם אז מען דארף אוועקשטיין פון רשעים וואס טוען שלעכטס, אבער ס'איז דא א גרויסע חילוק צו איך קוק אויף דעם מענטש אז ער איז שלעכט, אדער דאס איז א גוטע מענטש וואס טוט ליידער מעשים רעים, ס'איז דא א ריזן חילוק צווישן זיי צוויי, ס'איז דא א ריזן חילוק צו איך קוק אן אז דער מענטש אליינס טויג נישט, אדער ניין, ס'איז דא אזוי ווי א האנט וואס מ'האט פריער גערעדט פון דעם קאמפאס, עפעס וואס רוקט אים אוועק, אבער ער בעצם משורש נשמתו איז דער בעסטער וואס קען זיין. רבותי אונז דארפן נישט לויפן ביז תלמידי בעל שם. מי לנו גדול פון די באקאנטע צוויי אמוראים ר' יוחנן מיט ריש לקיש. גאנץ שס איז פול מיט מחלוקת'ן ר' יוחנן וריש לקיש. איז די עולם ווייסט דאך פון דעם. לאמיר איבערגיין א באקאנטע גמרא אין מסכת בבא מציעא. ווער איז געווען ריש לקיש? ריש לקיש איז געווען א head gangster, נישט סתם. ער איז נישט געווען סתם איינער פון די gang, ער איז געווען די פרעזידענט, די ראש השודדים, די הויפט רויבער איז ער געווען. נישט פשוט. ריש לקיש, ריש לקיש איז געווען פון די חברה, דו זעסט אים אין די גאס, באהאלט דיך. גיי אוועק פינף גאסן פון אים, שטיי נישט לעבן אים. ס'לוינט זיך נישט צו זיין בכלל, געב אכטונג פון אים. ויהי היום, ריש לקיש שפאצירט ביים טייך, און רבי יוחנן האט זיך דעמאלטס געוואשן ביים טייך. רבי יוחנן ווי באקאנט האט געהאט א מורא'דיגע שיינקייט צו זיך, עס ווערט דאך געברענגט אז יא די שיעורי החורבן, די לעצטע פון די שופרי דירושלים, די שיינקייט פון ירושלים איז געווען רבי יוחנן, האט זיך אזוי מעיד געווען אויף זיך אליינס. ריש לקיש זעט די שיינקייט וואס איז דא אויף רבי יוחנן, און רבי יוחנן זעט ווי ריש לקיש קוקט אים אזוי אן, און רבי יוחנן געבט אים א שריי, צוויי באקאנטע ווערטער, ניין נישט קיין קללה, ניין ניין, נישט נישט די כופר די, ניין, וועלכע צוויי ווערטער? צוויי חיזוק ווערטער, חילך לאורייתא! ריש לקיש, איך זעה דיך מיט אזויפיל ענערדזשי, מיט אזויפיל כוחות, נוץ עס, נוץ עס אויף תורה, נוץ עס אויף תורה! ריש לקיש קוקט צוריק אויף רבי יוחנן, און ער זאגט אים א לשון, שופרך לנשה, האסט אזא שיינקייט, פאסט גארנישט, עס פאסט זאל זיין פון די פון די שלא עשני אשה זייט, ביסט בכלל נישט פון די. און רבי יוחנן זעט ריש לקיש רעדט אזא שפראך, זאגט ער אים, דו ווייסט וואס ריש לקיש, מאך מיט דיך א deal, דו לייג דיך אריין אין לערנען, איך האב א שוועסטער, איך זאג דיר, איך גלייב אז דו וואלסט געוואלט חתונה האבן מיט דעם שוועסטער, נעם דיך צום לערנען און איך וועל זיין די שדכן, איך וועל מאכן זיכער דו האסט חתונה מיט מיין שוועסטער. ווי נאר ריש לקיש הערט דאס, וואס? איך זעה דיך דא, נו וואס רעדסטו, דיין שוועסטער? אוודאי! און ריש לקיש נעמט זיך צום לערנען, און וואס זאגן די חזל, נאך אביסל צייט, אביסל אביסל מער ווי אביסל, ער נעמט זיך צו לערנען און לערנען און לערנען, האט אפגעלאזט אלע זיינע נארישע וועגן, און ריש לקיש איז אויסגעוואקסן פון די גרעסטע גאונים אין זיין דור, און ער וואקסט דער גרויסע אמורא ריש לקיש, און ער ווערט א שוואגער פון רבי יוחנן. רבי יוחנן און ריש לקיש זענען נישט נאר געווען גאר נאנטע חברים, נאר אויכעט שוואגערס, און גאנץ שס איז פול, רבי יוחנן און ריש לקיש, רבי יוחנן און ריש לקיש. און דא שטעלט זיך א פשוט'ע קשיא. לאמיר באמת פארשטיין וואס גייט דא פאר. וואס וואס טראכט דא רבי יוחנן? לאמיר פארשטיין. קודם כל, קודם כל, דאס הייסט תשובה געטון? דאס הייסט א מענטש קומט צוריק צום אייבערשטן? איך וויל חתונה מיט יענעם פרוי, וועל איך מיך נעמען צום לערנען איך זאל קענען טון דעם גוטן שידוך? טו מיר א טובה, דאס איז עס? זעט דיך שוין אויס עפעס א ישיבה גדולה בחור, זעצט זיך לערנען, מען וויל חתונה האבן, וואס גייט דא פאר? דאס איז, אזוי לערנט מען תורה לשמה? דאס הייסט געלערנט? און די עיקר קשיא איז אויף וועמען? אויף רבי יוחנן. רבי יוחנן, דו ביסט גרייט מפקיר צו זיין דיין שוועסטער צו דעם גענגסטער? צו ריש לקיש? ער דרייט זיך ארום, ער בא'גנב'עט און בא'ראבעוועט די שטאט, צו אים ביסטו מסכים צו. נא, אז כ'נעם צום לערנען כ'רעד אוועק א שוועסטער, זאג אזוי שנעל ביסטו ווערסטו זיין שוואגער? וואס גייט דא פאר? וויאזוי ארבעט אזא זאך? זאגסטו, אבער למעשה זעסט דאך ער האט זיך גענומען צום לערנען, יא, ס'איז אזוי ווי פריער, יא, ער האט זיך גענומען צום לערנען ווייל ער וויל חתונה האבן מיט דעם שוועסטער, וואס גייט דא פאר? אלא מאי זענען די בעלי מוסר מסביר חס ושלום, רבי יוחנן איז נישט מפקיר קיין שוועסטער פאר דעם גענגסטער, רבי יוחנן ווען ער קוקט אן ריש לקיש וואס זעט ער דא? ער זעט פאר זיינע אויגן עפעס איינער וואס די בלוט קאכט אים ווי משוגע, ער טאנצט ער שפרינגט ער גנב'עט ער רודערט ער מאכט זיכער ס'איז נישטא קיין צען מינוט וואס די שטאט ווייסט נישט אז ער עקזיסטירט, so וויאזוי קוקסטו אים אן? א יונגאטש! איינער וואס דארף אסאך attention, און ער מוז גנב'נען א חומד ממון, א חומד רציחה. רבי יוחנן, דער הייליגע אמורא וואס האט הייליגע לעכטיגע אויגן, קוקט אריין טיף טיף מיט זיינע x-ray machine אויגן, און ער קוקט אריין טיף אין ריש לקיש און ער זעט דארטן איז דא עפעס א נשמה וואס איז נישט רואיג. ס'איז א נשמה וואס טאנצט און ס'שפרינגט און ס'וויל, ס'וויל גיין צום אייבערשטן, און ליידער די layers, די קליפות ארום און ארום לאזט אים נישט. און רבי יוחנן זעהט דא א צווייטע ריש לקיש אינגאנצן. ער זעהט א ריש לקיש מיט א ריינע נשמה, מיט א הייליגע נשמה, א ריש לקיש וואס וויל גיין העכער און העכער, און ליידער איז ער אנגעלייגט מיט א גוף, ער איז אנגעלייגט מיט יצר הרע, מיט די אלע שלעכטע זאכן וואס איז געפערליך. ווי אזוי ברעכט מען אדורך דעם יצר הרע? איז רבי יוחנן איינגעפאלן א מורא'דיגע געדאנק, לאמיך רעדן א שפראך צו ריש לקיש וואס זיין יצר הרע וועט אויך מסכים זיין. מ'הייבט אן רעדן ריש לקיש, זאג, וואס טון א גוטן שידוך? מיין שוועסטער, ס'לוינט זיך. און ריש לקיש הערט, אההה, ס'טוט זיך דא א שידוך, מ'גייט חתונה האבן, פיין, פיין, אוודאי. בקיצור, די גוף האט מסכים געווען, די גוף האט מסכים געווען מיטצוגיין. און ריש לקיש נעמט זיך לערנען, און ס'איז זייער שווער אין אנהייב, מ'דארף אויסלערנען אלף בית, מ'דארף גיין פון אלף בית צו נקודות צו עברי, און צוביסלעך די נשמה, די ריינע נשמה, די נקודה הפנימית אין ריש לקיש הייבט אן פלאקערן מער און מער און מער און מער און מער, ביז ס'קומט ארויס די עכטע ריש לקיש, נישט דער ריש לקיש פון דעם טייך, ניין, ס'איז א אנדערע ריש לקיש אינגאנצן, און מיט יענעם ריש לקיש, אוודאי וועט רבי יוחנן זיך משדך זיין. יענער ריש לקיש איז, יענער ריש לקיש איז א פיינער ריש לקיש. מען דארף נאר אנקומען, מען דארף נאר אראפנעמען די קליפות, נאך א layer און נאך א layer, ביז ס'קומט ארויס די עכטע ריש לקיש, און מיט דעם עכטן ריש לקיש, אהא האט זיך געלוינט פאר רבי יוחנן זיך משדך זיין מיט אים. רבותי, אזוי האבן צדיקים געזען א אידישע נשמה, אזוי האבן צדיקים געזען א פושע ישראל, מען האט אנגעקוקט א מענטש וואס ליידער איז אראפ אינגאנצן, אזוי האבן זיי אים געזען. ס'איז דא א נקודה פנימית אין יעדן איד, רבותי הערטס א לשון וואס די הייליגע שפתי צדיק ברענגט אין ספר, אז איך מאך נישט קיין טעות איז עס אין פרשת לך לך, ברענגט ער אראפ א לשון פון חידושי הרי"ם, בכל אחד מישראל, אף בפחות שבפחותים, מצוי ניצוץ קדוש, אשר על ידו יכול להתעלות מכל הירידות. אין יעדן מענטש, אפילו די פחות שבפחותים, די שוואכסטע פון די שוואכסטע, איז דא עפעס א הייליגע ניצוץ, א הייליגע פונק, וואס מיט דעם ניצוץ, מיט דעם פונק, עט ער נאך קענען צוריק ארויפקומען פון אלע זיינע ירידות וואס ער האט נאר געהאט, רבותי, נישט קיין פשוט'ע לשון. די הייליגע ר' מעכל זלאטשובער האט געהאט פינף זין, ס'איז באקאנט ער האט געזאגט האט פינף זין כנגד חמשה חומשי תורה, די דריטע זון כנגד ספר ויקרא האט געהייסן ר' וועלוועלע פון זבאריזש, ר' וועלוועלע זבאריזשער, הערט אויס א מעשה, ס'איז געווען אין אין א שטאט נישט ווייט פון זבאריזש איז געווען א א רשע, נעבעך א אידיש קינד, א פורק עול, א מסור וואס האט גע'מסר'ט אידן, ער האט געטון דאס ערגסטע וואס קען זיין. ס'איז געווען עד כדי כך אז ס'איז געווען כל מיני צדיקים, צדיקים, ערליכע אידן וואס האבן געהאלטן, זיי האבן, זיי האבן, זיי האבן מיט זייער, מיט זייער כח הקדושה געזען אז דער מענטש האט נישט קיין שום האפענונג, ס'איז גארנישט, ער איז אויסגעלאשן, ס'איז נישט דא וואס צו טון, געענדיגט, ער איז אווער. נו, אויב ס'איז סיי ווי סיי נישט דא, האט נישט קיין שום תקנה, האבן זיי געהאלטן לאמיר מתפלל זיין, אזוי ווערט געברענגט די מעשה, לאמיר מתפלל זיין צום אייבערשטן אז דער אייבערשטער זאל אים שוין אוועקנעמען פון דא, געענדיגט, ווער דארף אים האבן, מען ליידט דאך נאר צרות פון אים. ווערט פארציילט די מעשה אז מ'האט מתפלל געווען און מתפלל געווען און זיי האבן געזען אז אין שטאט זבאריזש קען מען אויסבעטן, הא, איז דא עפעס א כח אויף אים, אונז קען אונז קען מען נישט ערלעדיגן אזא תפילה אז מ'זאל אים מסלק זיין פון דא, אבער אין זבאריזש דארטן איז עפעס יא דא א כח, האבן זיי פארשטאנען מסתמא דער צדיק ר' וועלוועלע, ר' וועלוועלע זבאריזשער, ער האט דעם כח צו קענען שיקן דעם מסור לעולם שכולו טוב, לעולם שכולו ארוך, ליום שצדיקים יושבים ועטרותיהם בראשיהם. זענען זיי אריבערגעפארן קיין זבאריזש. הערטס אויס א מעשה. זיי זענען אנגעקומען אויף א דאנערשטאג. מען קומט אריין צום הייליגן צדיק ר' וועלוועלע און מען פארציילט אים די גאנצע מעשה, אונז ליידן דא פון א מסור, דאס איז אזא צרה לייט, ער האט שוין איינגעמיירעט אידן איינס נאכן צווייטן, ס'איז שרעקליך, ס'איז רבי, עס איז כלו כל הקיצין, און ס'איז געבליבן אז מען דארף, אונז זעמיר מחליט געווען אז מען גייט אים שיקן זיך לופטערן. ערגעץ אנדערש מיט זיינע זיידעס מיט זיינע באבעס אויבן אין הימל דארטן ס'איז א פיינע וועלט. און וואס ווילט איר פון מיר? זאגט ער די רבי זאל מתפלל זיין. האט ער געזאגט שעלטן אידן דארף דאך נישט זיין היינט, דאס קען מען ווארטן אויף נאך שבת. ס'איז דאך פאר שבת יעצט, שוין דאנערשטאג. ס'מוז נישט זיין פאר שבת. לאמיר לאמיר שבת, נאך שבת וועט מען רעדן פון דעם. במשך דעם שבת האבן זיי א גאנצע צייט דערמאנט דעם הייליגן וועלוועלע וועגן דעם, פרייטאג צונאכטס די גאנצע צייט, אה, וועלוועלע האט נישט געוואלט הערן, שבת נישט. ס'איז געקומען זונטאג און זיי קומען אריין זאגן פארן רעבן, הייליגער רבי, אונז וויל מיר נאכאמאל דערמאנען פארוואס אונז זעמיר דא געקומען, אונז פאר מיר שוין אוועק, אונז לייד מיר אפ אין שטאט פון א רשע א שייגעץ, ער טוט די ערגסטע וואס מען קען, און מען מוז אים מעביר זיין, מען בעט די רבי זאל דאס מסדר זיין. דער הייליגער ר' וועלוועלע זבאריזש האט זיך צוגעמאכט די אויגן, און ער איז געווען אויפן וועג אנצוהייבן עפעס, טון עפעס, מאכן זיכער אז יענע יונגאטש מופט. ווי נאר ער וויל רעדן געט זיך עפענען אויף די אויגן זאגט ניין איך קען עס נישט טון איך קען עס נישט טון פרעגט מען אים רבי וואס איז געשען האט ער געזאגט אזוי הערטס אויס רבותי זאגט אזוי עס שטייט אין תהילים דוד המלך זאגט ווען משיח העט קומען לך יובילו מלכים שי למורא די קעניגן ארום די וועלט וועלן ברענגען א מתנה פאר מלך המשיח. אזוי שטייט. וועלכע מתנה וועט מען ברענגען? האט ר' וועלוועל אנגעהויבן מסביר זיין פאר די צדיקים וואס זענען געווען דארטן ווי עס גייט אויסזען. משיח גייט קומען איין טאג, און די אלע מלכי אומות העולם, די אלע גרויסע פרעזידענטס וועלן כאפן א פחד וחלחלה, אין איין מינוט וועט אראפקומען אויף די וועלט אזא קדושה, און אלע וועלן איינזען אז די אידעלעך וואס מען שטייט און מען פייניגט זיי שוין אפ אזויפיל יארן, זיי גייען יעצט פירן די וועלט, און דער משיח גייט זיך יעצט נעמען צו יעדע איינער וואס האט זיך אנגעהויבן מיט זיי, אוהו איז דא יעצט א לאנגע חשבון, זיי וועלן אזוי ציטערן, ס'וועט זיי כאפן א פחד און מורא וואס דא גייט יעצט געשען, זיי וועלן זיך צוזאמנעמען מיטינגס, און מ'וועט אנהייבן טראכטן וואס טוט מען דא, איין קעניג האט זיך אנגערופן, אזוי האט ער געזאגט, איין קעניג האט זיך אנגערופן, לאמיר באגיסן דעם משיח מיט גאלד און זילבער, מ'וועט אים געבן אסאך געלט. א צווייטער זאגט, ניין, נישט גאלד און זילבער, לאמיר אים געבן טייערע דיימאנטן, איך האב אין מיין לאנד. דער דריטער האט זיך אנגערופן, איך האב נעפט, איך האב גוטע אסאך געז. דער פערדער האט זיך אנגערופן, איך האב דאס, איך האב יענץ. ביז איינער האט זיך געגעבן א שטעל אויף דארטן איינער פון די קעניגן, ער האט געזאגט חברה עטס פארנארט, עטס ווייסט ווי שטארק דער משיח איז, אז ער וויל יעצט קען ער אנהייבן א מלחמה מיט אונז אלע, אונז אלע פארטיליגן, ערשט מאל אויסקניידלען יעדע איינער פון אונז, און איבערנעמען די גאנצע זאך בחינם. אונז גיימער אים עפעס אפערן מתנות? אונז דארף מיר עפעס אויפקומען צו געבן פאר משיח עפעס וואס ער האט ליב, נישט אלעס וואס ער קען באקומען אזוי שנעל. נמנו וגמרו, ימנו ויגמרו. משיח האט ליב אידן, פארוואס איז ער געקומען אויף דער וועלט? אידן. לאמיר אנכאפן אידן, לאמיר נעמען א איד, לאמיר אים ארויפלייגן א שיינעם וואגן אויף אונזערע וואגאנען וואס אונז האבן, מ'וועט אים אנטון מיט קרוינען, מ'וועט אים אנטון מיט אלעס, און מ'וועט אים שיין wrap ן מיט א שיינע wrapping paper מיט א ribbon פון אויבן, און מ'וועט אים ברענגען צו משיח, ברענגען א מתנה. הערסט? האט דער הייליגער וועלוועלע געזאגט, אזוי גייט זיין. נו, זאלן אריינגיין אלע אידישע קווארטלען, נעמען אידן. ס'איז א גרויסע פראבלעם, אלע אידן זענען שוין געלאפן צו משיח, קיינער איז נישט דא, אלע זענען געלאפן צו משיח, משיח איז שוין לאנג ארומגענומען מיט גאנץ כלל ישראל צוזאמען, כנפי נשרים, אלץ איז דארט. טו מיר א טובה, מ'וויל דאך טרעפן עפעס א איד פאר א רפואה. מ'זוכט אהין, מ'זוכט אהער, נישטא. פלוצלינג זעט מען, זיצט עפעס א שייגעץ אויף דער ערד, לאנגע האר, גרויסע tattoos, זעט אויס רחמנא לצלן די ערגסטע וואס קען זיין, מיט א גרויסן צוקערעטל, איך וויל דיר נישט זאגן וואס ער רייכערט דארטן, און מ'הייבט אן רעדן, רבי איד, איר זענט א איד, ניין? זאגט ער, יא. פארוואס ביסטו נישט געלאפן צו משיח? זאגט ער, משיח? משיח וויל מיך קענען? דו ווייסט איך האב שוין אפגעזינדיגט מיין לעבן, דו ווייסט ווער, וואס משיח, איך שעם מיך צו גיין דארטן, משיח, איך ווארט שוין ס'זאל מיך אפקומען א מיתה משונה און איך וועל גיין פון דא, גענדיגט, איך ווייס דאך מיין סוף. און זיי קוקן אן, אבער דו ביסט א איד, יא? זאגט ער, יא, אויך מיר א איד. זאג, איי אויך מיר, אויך מיר, א איד אדער נישט? אוודאי א איד! די מלכים די מלכי אומות העולם וועלן אנכאפן דעם איינעם מ'וועט אים אויפהייבן, מ'וועט אים זאגן לאז אפ דעם ציגערעטל אונז האבן פאר דיך בעסערע offering, מ'וועט אים נעמען מ'וועט אים באשיינען מיט גאלד און זילבער, מ'וועט אים אריינלייגן אין א הערליכע וואגן, מסתמא מיט א private jet, און מ'וועט קומען צו פליען צו משיח, משיח וועט שוין דעמאלט זיין ארומגענומען מיט אלע אידן ארום און ארום, און פלוצלינג זעט מען ווי אלע מיניסטארן פון די וועלט קומען צו גיין, Hi King Messiah we have something for you, a present! און מען קומט אן און מען פירט אריין א stretcher דעם שייגעצל, און משיח העט זיי זאגן שקויעך! יעצט איז מקוים געווארן די פסוק לך יובילו שי למורה, משיח העט נעמען דעם מתנה העט עס צאמקושן. האט דער הייליגער רבי וועלוועלע געזאגט און עטץ ווילטס אז איך זאל יעצט קאליע מאכן משיח'ס מתנה, איך קען עס נישט טון. איך קען נישט יעצט קאליע מאכן משיח'ס מתנה. אז דאס איז דאך די מתנה וואס מ'געבט פאר משיח, איך קען עס נישט קאליע מאכן. איך קען בעטן ער זאל תשובה טון, אבער איך קען עס נישט קאליע מאכן. היי, וויפיל אהבה האבן תלמידי בעל שם ארויסגעברענגט צו די פושעי ישראל. און אז מ'רעדט שוין פון הייליגן ר' וועלוועלע זבארעזשער, ר' וועלוועלע זבארעזשער האט געהאט א מנהג, יעדן איד האט ער גערופן צדיק, אלע אלע געווען ביי אים א צדיק, אלץ. ס'איז איינמאל געווען אז ביי אים אין צימער איז אריינגעקומען עפעס דריי יונגען, אבער עס איז נישט סתם, אזעלכע לאבעסעס הערסטו מיר, איינס ערגער פון צווייטן, ווי נאר זיי קומען אריין זאגט ר' וועלוועלע ברוכים הבאים צדיקים! און ער שטייט אויף, און דארט איז געשטאנען די גבאי, זאגט ער רבי! דער רבי ווייסט ווער די דריי זענען? זאגט ער, וואס איז מיט זיי? זיי זענען די דריי אויסגערופענסטע פערד גנבים וואס איז דא אין אונזער שטאט, אז ס'פעלט א פערד איז עס זיי, זיי האבן עס גענומען. זאגט ער, נו נו, פיין. זאגט ער, וואס פיין? מדבר שקר תרחק! ווי אזוי רופט דער רבי זיי צדיקים? האט דער וועלוול געזאגט, ביסט גערעכט, אבער אויף מיר איז די קשיא? פרעג עס אויף דעם שנאמר. אזוי האט ער געזאגט, פרעג עס אויפן שנאמר. דער גבאי קוקט וועלכע שנאמר? דער שנאמר ועמך כולם צדיקים. פרעג עס אויף שנאמר, פרעגסט עס אויף מיר? די קשיא איז שוין א אלטע קשיא. איך טו וואס דער שנאמר זאגט, ועמך כולם צדיקים. רבותי, די געדאנק איז איין ווארט, די געדאנק איז, זע נישט דעם מענטש מיט זיינע מעשים אז דאס איז ער. ער איז ער און זיינע מעשים איז זיינע מעשים. זיינע מעשים איז נישט דער איינער אליינס. און צדיקים האבן געהאט דעם כח צו קענען אדורכקוקן און זען דעם נקודה הפנימית. רבותי, וואס איז א בגד? איז דען א בגד דער מענטש אליינס? אז איך וועל אויפהייבן מיינע צוויי הענט וועט איינער זאגן, אה, געב א קוק, זיין רעקל האט זיך יעצט אויפגעהויבן. ניין, זיין רעקל האט זיך נישט אויפגעהויבן. ער האט געהויבן די הענט און דורכדעם האט זיך זיין רעקל אויפגעהויבן. דער רעקל איז נישט ער. איי די רעקל גייט און די רעקל קומט, גייט נישט, געב א קוק איך זעה א רעקל גיין אין די גאס, קיינער זעט נישט א רעקל גיין אין די גאס, מען זעט א מענטש גיין אין די גאס, און די בגד איז עפעס אויף אים, קיינער וועט נישט זאגן די רעקל איז די מענטש. וירח את ריח בגדיו אל תקרי בגדיו אלא בוגדיו, ווען אונז זעמער א בוגד. ווען אונז זעהן מיר איינער גייט אקעגן דעם אייבערשטן רחמנא לצלן, פארשטיי אז דאס איז בגדיו, ס'איז נישט ער אליינס, ס'איז א בגד. די חזל זאגן, ירבעם בן נבט איז געווען א מחטיא, א חוטא ומחטיא, זאגן די חזל אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר ירבעם בן נבט, אזוי ווערט געברענגט, חזל זאגן אז די אייבערשטער האט אנגעכאפט ירבעם בן נבט בבגדו, אזוי שטייט תפסו, ס'איז א לשון הגמרא אין סנהדרין, תפסו הקדוש ברוך הוא לירבעם בן נבט בבגדו ואמר לו חזור בך ואני ואתה ובן ישי נטייל בגן עדן. לאמיר טייטשן, דער אייבערשטער האט אנגעכאפט ירבעם בן נבט ביים קלייד און ער זאגט אים טו תשובה, און אז דו וועסט תשובה טון איז איך מיט דיר מיט בן ישי מיט דוד המלך וועלן מיר צוזאמען שפאצירן אין גן עדן. וואס איז די לשון אז דער אייבערשטער האט אנגעכאפט ירבעם בבגדו? ווערט געברענגט אין ספרים דער געדאנק, דער אייבערשטער האט געזאגט ירבעם ס'איז נאר דיין בגד, דו אליינס אין א סעקונדע קענסטו צוריקקומען, ס'איז נאר די בגד וואס זעט אזוי אויס, ס'איז נישט דו. וירח את ריח בגדיו, דאס איז ריח בוגדיו. די הייליגע ישמח ישראל אין היינטיגע פרשה פארציילט, ער זאגט אזוי, ער איז אמאל געגאנגען מיט זיין הייליגן טאטן, די ישמח ישראל'ס טאטע, זאגט ער, זענען זיי צוזאמען געגאנגען אין מארינבאד, מארינבאד איז געווען א פלאץ מיט בעדער, און וויבאלד די טאטע האט געדארפט גיין דארטן לצרכי רפואה, האט מען דארטן שפאצירט, מען האט שפאצירט, אינמיטן איז געקומען אזא גוטע ריח, אזא גוטע לופט, מען מאכט זיך אמאל די געשמאקע ריזארט פלעצער, אה, ריינע געשמאקע לופט מיט גוטע. האט זיך אנגערופן, אזוי שרייבט די ישמח ישראל היינטיגע פרשה, פרשת תולדות, אויף די פסוק וירח את ריח בגדיו, זאגט האט זיך די טאטע אנגערופן, געב א קוק וויפיל ס'איז דא דא אזויפיל אנשים חוטאים וואס דרייען זיך דא אין די געגנט, זיי קענען אבער נישט אוועקנעמען די לופט, די לופט בלייבט ריין, די לופט בלייבט מורא'דיג. האט די טאטע ווייטער מסביר געווען רבותי הערטס אויס, האט די טאטע געזאגט אזוי, א פעלד האט א מורא'דיגע גוטע ריח ווען ס'וואקסט, אה, קומסט אן א פעלד ס'וואקסט פרישע פירות, אה, ס'איז גן עדן, יעצט וויאזוי מאכט מען אז דאס זאל וואקסן? לא פחות ולא יותר, מ'דארף נעמען גללים פון בהמות, פערטילייזער, יא, מיסט וואס די בהמות האבן געלאזט, און דאס איז מען לייגט מען אויפן פעלד, און מען באמיסטיגט די פעלדער, מען איז מזבל די פעלד, און אזוי וואקסט די פעלד. מען פארשטייט אליינס אז דער ריח וואס דער זבל געבט ארויס איז נישט ממש דער ריח ווי ווען מען באקט חלות, יא? ס'איז אביסל אנדערש. אינטערעסאנטע זאך, די ריח איז געפערליך, די ריח איז געפערליך. למעשה וואס געשענט אבער? ס'ליגט, ס'געט א נישט גוטע ריח, פאר ווי לאנג? פאר אביסל צייט. וואס געשעט נאכדעם? אלעס ווערט absorbed, אלעס גייט אריין אין די ערד, און די פעלד אליינס געט ווייטער די געשמאקע ריח. וויאזוי קען עס זיין? האסט באמיסטיגט דעם פעלד, האסט אוועק געשאכטן דעם פעלד, ס'וואלט געדארפט זיין אז דער פעלד זאל געבן ריחות הערסטו מיר, פאר די נעקסטע צוויי יאר וועסטו ממש פילן ווי ביסט אין א קיען שטאל. וואס איז פשט אז דאס פעלד געט אזא ריח? אלא מאי, די אייבערשטער האט געמאכט אז דער ריח פון די פעלד איז אסאך שטערקער פון דער ריח פון דער זבל, וויפיל דו וועסט נאר מזבל זיין, וויפיל דו וועסט אנמיסטיגן דעם פעלד, ער וועט אבער נישט טוישן דעם פעלד אליינס, און עס קען זיין ס'וועט זיין אנדערע ריחות, ס'וועט אריבערגיין און ס'וועט צוריק ארויסקומען די עכטע געשמאקע ריח וואס א פעלד גיבט ארויס. האט דער הייליגער אלכסנדר רבי געזאגט. וירח את ריח בוגדיו. יצחק אבינו האט געזען ווי אזוי די בוגדים זעען אויס, ער האט געזען ווי שלעכט זיי זענען, האט ער געזאגט, יא, זיי געבן טאקע נישט קיין גוטע ריח, אבער ראה ריח בני כריח השדה אשר ברכו השם, ס'איז די זעלבע ריח אזוי ווי ביי א פעלד, א פעלד וויפיל דו וועסט לייגן אויף אים שמוציגע זבל וועט עס נאר העלפן עס וועט ארויסקומען א געשמאקע ריח, ווייל די פעלד אליינס ברענגט א מורא'דיגע ריח. אפילו די בוגדים, אפילו די אלע זאכן, ס'איז נישט קיין נפקא מינה, ס'איז אבער דא א נקודה פנימיות. אזוי ברענגט די ישמח ישראל פון זיין טאטן. גייט די הייליגע ישמח ישראל אריין אין א לאנגע שמועס וואס אונז גיימיר עס מאכן מורא'דיג בקיצור אין א מינוט. זאגט די ישמח ישראל, ווי נעמט זיך די נקודה הפנימיות? וואס איז די נקודה? ווי קומט עס? עס קומט פון איין זאך, אונזער נשמה. וואס איז אונזער נשמה? אונזער נשמה איז א nice slice פון כסא הכבוד. ס'איז א כסא הכבוד שטיקעלע. אונזער נשמה. יא יא, דו תש"פ דרייסט זיך ארום און דו עסט סושי, דו האסט א נשמה פון כסא הכבוד. דיין נשמה קומט פון כסא הכבוד. ס'איז דא איין געשטאלט אויסגעקריצט אויפן כסא הכבוד. ס'איז דארטן דא א לייב, ס'איז דא א נשר, ס'איז דא איין מענטש. וועלכע מענטש איז אויסגעקריצט אויפן כסא הכבוד? יעקב אבינו. יעקב אבינו דאס איז דער איינער פון די אבות וואס ער זעט נאר א ער זעט נאר א ריינע נשמה ער קען נישט זען עפעס אנדערש דא. איי א מענטש זינדיגט? דאס איז א גוף וואס איז וואס דעקט צו די נשמה, די נשמה אליינס איז ריין שבריין און דאס קען קיינמאל נישט ווערן נפגם. סאו ווען יעקב אבינו האט זיך פלוצלינג געזען דא ביי יצחק, ער האט געוואלט מאכן א שפיל אז ער איז עשיו, אבער יצחק זאגט ניין, וואס עפעס? מיין טייער קינד, איך זע דיך ווער דו ביסט, דו ביסט דער וואס דו ביסט אויסגעקריצט ביים כסא הכבוד, וואס לכבוד דיר וירח את ריח בוגדיו, קען איך שמעקן די ריח פון די בוגדים, כאטשיג אפילו אז איך יצחק אבינו וועל איך האבן א עשיו, און כאטשיג איך וועל האבן במשך די נעקסטע פאר טויזענט יאר אייניקלעך וואס וועלן אפלאזן אידישע וועג, איך זע אבער נישט דא די זאך, איך זע דא א ריח השדה, ווייל דו יעקב אבינו דו ביסט די נשמה הכוללת פון גאנץ כלל ישראל, דו ביסט דער כסא הכבוד, דו ביסט דער איינער וואס ברענגט ארויס עס איז נישט דא אזא זאך, א איד קען נישט ווערן פארפאלן. וועגן דעם זאגט דער הייליגער ישמח ישראל, ווען בלעם הרשע וויל שעלטן די אידן, און דער אייבערשטער דרייט איבער זיין זיין צונג, ס'מוז ארויסקומען ברכות, און בלעם פארשטייט נישט, למעשה האבן די אידן געזינדיגט, די אידן זענען שלעכט! פארוואס קוקט זיי נאך אלץ די אייבערשטער אן? וואס איז די לשון וואס בלעם זאגט לא הביט און ביעקב? ווייל ס'איז יעקב אבינו. אונז זעמער א חלק פון יעקב אבינו, אונז זעמער א חלק פון כסא הכבוד, און ווי לאנג אונז זעמער א חלק פון כסא הכבוד, ווי שלעכט קען מענטשן זיין? פארשטיי מען זייער גוט ווי קומט אריין דא בבגדו, ווי קומט אריין דא דער ריח בגדיו בוגדיו, און פארוואס פונקט ווען יעקב אבינו איז דא, און וואס איז דער ראה ריח בני כריח השדה. רבותי וואס לערנט מען פון דעם? איז דא צוויי זאכן, קודם כל אונז דארפן קוקן אויף זיך אביסל בעסער, אונז שמייסן זיך צופיל, אונז שמייסן זיך צופיל, מען דרייט זיך ארום, איך בין גארנישט, איך טויג נישט, איך קלאפ נישט, רבי איד, דו האסט א נקודה וואס איז ריין, וואס דו האסט נאר אפגעטון אין דיין לעבן, וואס דו האסט נאר אפגעטון, דו ביסט א kosher lamp, דער לעמפל ברענט נאך, דער לעמפל לעשט זיך נישט אויס, אונז גיימיר שוין באלד צו צו נס חנוכה, אונז גיימיר שוין אריין אין כסלו, ווער זענען געווען די, כ'האב געהערט א מורא'דיגע ווארט, ואחר כך באו בניך לדביר ביתך, ווער די בניך וואס זענען אנגעקומען דארטן? וויאזוי האט ליידער אויסגעזען יענע דור? השם ירחם. ס'נישט געווען ווער ווייסט וואס. נאר וואס איז געווען די סוד? די סוד איז אז אין די גאנצע חורבן איז דא א פך שמן טהור מונח בחותמו של כהן גדול וואס דאס ווערט קיינמאל נישט נפגם עס ווערט קיינמאל נישט אנגערירט. דאס איז דאס איז דאס זענען אונז אידן און דאס איז אונזער אמונה און דאס איז אונזער שטארקייט. און דאס איז די ערשטע זאך אליינס צו וויסן, רבותי לאמיר זיך מער שאצן אונז זעמיר נישט אזוי שלעכט וואס אונז מיינען. אבער איך האב אפגעטון ווער ווייסט וואס. האסט אפגעטון, ס'איז נישט דו. דו אליינס ביסט א קאמפעס. ווען נאר עסט אביסל בעטן דעם אייבערשטן אז די יצר הרע זאל דיך א משהו אפלאזן, פלוצלינג וועסטו זען ווי דו קומסט צוריק פון זיך אליינס. און רבותי, די עיקר שבעיקרים איז וויאזוי אונז קוקן אן אנדערע אידן. ליידער דרייען זיך אסאך צווישן אונז וואס פירן זיך נישט אויף ווי עס דארף צו זיין. און אמאל איז עס אונזער אייגענע קרוב משפחה, און אמאל איז עס אונזער אייגענע קינד ליידער, און אמאל איז עס אונזער ברודער, און אמאל איז עס אונזער שוועסטער. און און מען קוקט עס אן נעבעך, נע, גענדיגט. חס ושלום זיך נישט מייאש זיין, זיך נישט מייאש זיין. מען זאל וויסן אז ער בעצם דארט וויל זיין גוט. רבותי, איך מוז ענק זאגן א לשון פון די מלבים. ס'איז א לשון פון מלבים, דאס דאס מוז ווערן ארויסגעברענגט. די מלבים אין תהילים קאפיטל ע"ה. ס'איז דא א פסוק, אמרתי להוללים אל תהולו ולרשעים אל תרימו קרן. איך בין נישט אזוי קיין חסיד פון האלטן אין איין זאגן לשונות ביי דעם שיעור, ווייל מענטשן שלאפן איין ווען מ'הערט א לשון פון חזל, איך פרוביר עס מער צו טייטשן, אבער ס'דא אמאל לשונות וואס רבותי, מ'מוז דאס הערן, דאס איז, דאס מוז ווערן געהערט. הערטס אויס א לשון וואס דער מלבים זאגט, הנה, היושר היא נטייה בטבע כל אדם ובנפשו. יושר, גלייכקייט, יא, דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט גראד, דאס איז איינגעפלאנצט אין די טבע פון יעדן מענטש. שנפש כל אדם נבראת באופן שנטייה בליבו אהבת היושר והצדק. פארפאלן, צו דו ווילסט יא, צו דו ווילסט נישט. יעדער מענטש אויף דער וועלט ווערט באשאפן אויף א אופן אז דער אייבערשטער האט איינגעפלאנצט אין זיין הארץ אז ער האט ליב ריינקייט, ער האט ליב גערעכטיגקייט, ער האט ליב יושר. והרשע הנוטה מן המישרים, און א רשע וואס גייט אוועק, הוא דבר שהוא נגד טבע נפשו, ער גייט אקעגן זיין אייגענע נאטור. ונפשו תייסרהו, עטס הערטס? זיין נפש עט אים פייניגן. ותאלצהו, עס וועט אים צוריק צווינגען א גאנצע צייט, בכח היושר הנטוע בו, מיט די כח פון ישרות וואס איז דא איינגעפלאנצט, להשיבו אל הטוב, וועט אים גאנצע צייט צוריק ברענגען צו גוטס, ועל כן הרשעים מלאים חרטה. נישט דא אזא זאך, קיינער נישט צופרידן ווען ער גייט נישט אויף די גוטע וועג, אפילו ער לאכט. אפילו ער שמייכלט, אפילו ער דרייט זיך און זאגט האלא, הו קעירס אבאוט דיס האול סטארי, איים אוט אוו די באקס. נישטא אזא זאך, דער מלבי"ם זאגט אונז צו, דו קענסט פון דעם נישט אנטלויפן, דו קענסט אפשר שפילן א game אז דו ביסט אנטלאפן פון דעם, דו קענסט טון וואס דו ווילסט, אבער דו וועסט נישט קענען אנטלויפן, אינעווייניג נאגט דיך עפעס און ס'לאזט דיך נישט קיין מנוחה, און ס'איז מעגליך אז דו אליינס ווייסט נישט וואס לאזט דיך דארט נישט קיין מנוחה, אבער ס'לאזט דיך נישט קיין מנוחה, ס'איז עפעס וואס דאס ליגט ביי דיר, איז דארף מען אונז וויסן ווען אונז זעהן אמאל אזא איינעם, אוודאי נישט זיך חבר'ן מיט אים, נישט צו ווערן מיט אים איינס, ניין, אבער קענען באמערקן אז דאס איז א ריינע נשמה, וויסן אז דארטן איז דא א נקודה פנימית וואס איז נאכנישט נפגם געווארן ווי שלעכט עס זעט אויס, ער איז די מתנה וואס די אומות העולם וועלן ברענגען צו משיח און משיח וועט אים צוזאמקושן איין טאג. אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס איז בכלל, אונז האבן נישט קיין אהנונג וואס דאס מיינט דער נפש האדם. און דאס אז ער לאכט און ער איז אזוי happy און ער איז אזוי שטאלץ מיט זיין מצב, רעד דיך נישט איין אז ער איז שטאלץ, יא וואס רעגט מען זיך אויף אלעמאל? ס' bother ט אים אפילו נישט, ער זאגט ס' bother ט אים נישט, ער טוט זיך וואס ער וויל. מ'האט אמאל פארציילט די מעשה איינמאל ביי די חינוך שיעורים האט מען גערעדט דארט מיט דעם, ס'איז אמאל אריינגעקומען א אינגל מיט א report card, יא מ'געדענקט די מעשה מיט די report card, ס'קומט אריין א אינגל מיט זיין תעודה, און ווייסט איך ס'איז דא מציון, יא אלף אלף, ס'דא אלף plus, אלף, אלף minus, און ס'איז דא בית, ס'דא אמאל א גימל אויכעט. בקיצור דער מלמד פאר דעם אינגל, דער אינגל נעבעך האט פארשטייסטו מיט יעדע זאך, חומש ג, גמרא ג, תוספות ג, הבנה ג, הבנת הנקרא ג, קריאה ג, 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 און דער טאטע קוקט עס אן ג, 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 ס'ווערט אים נישט גוט, דער מלמד מוז דאך שרייבן עפעס גוטס אויף די אינגל, איז צום סוף דא כשרונות, כל מיני כשרונות וואס א קינד קען, למשל ער קען ליינען, ער קען שרייבן, דער אינגל האט גארנישט געקענט, אלץ געווען ג, בית, בית, ג, אלץ געלאפן. גראדע זינגען האט ער געקענט, ס'איז געווען דארט אונטן שירה וזמרה, א' א', ווי נאר דער טאטע זעהט דאס לאזט ער אראפ דעם אינגל אזא קלינגעדיגע פראסק, אזאנס הערסטו ווען די אינגל שרייט טאטי איך פארשטיי נישט, ביי גמרא ג' האסטו מיר נישט געגעבן קיין פראסק, ביי חומש ג' האסטו נישט געגעבן קיין פראסק, פונקט ביי שירה וזמרה געסטו מיר א פראסק, זאגט ער רבי איד, ג' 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 און דו זינגסט נאך? וואס איז דיך אזוי גוט וואס דו זינגסט? וואס bother ט אונז? אונז bother ט אז אונז זעהן מיר ליידער איינער א פורק עול און ער זינגט נאך, ס'איז אים גוט. זאלסטו וויסן אז ער זינגט נישט, ער זינגט נישט. ס'קען זיין ער זינגט פאר דיר, אבער ס'איז אים נישט גוט. די מלבי"ם זאגט אונז דא אויס, ס'איז דא א נקודה הפנימית וואס ס'לאזט אים נישט מנוחה. אשר על כן וואס דארף מען טון אין אזא פאל? ליב האבן דעם איד! ליב האבן! האב ליב א איד! מען מוז אים פיינט האבן! ניין מען טאר נישט פיינט האבן קיין איד! קען זיין דו האסט נישט ליב זיינע מעשים אבער נישט אים! כ'וועל ענק זאגן א אינטערעסאנטע זאך, עטליכע וואכן צוריק שבת אינדערפרי, אין איינע פון די שולן דא אין בארא פארק, האב איך מיך באגעגנט מיט א חשוב'ע איד אין ארץ ישראל ווייסט מען פון אים, ער הייסט ר' שמחה קארקאווסקי, באקאנטע משב"ק אדמו"ר לעלוב, און איך האב געכאפט א שטיקל שמועס'ל מיט אים, ר' שמחה ווייזט מיר א שטיקל משך חכמה, ר' שמחה איז מיר מקדים, ער זאגט מיר פארדעם איך וועל דיר ווייזן א אין א ספר, נישט קדושת לוי, משך חכמה. איך האב נישט געכאפט וואס ער וויל פון מיר, נישט קדושת לוי אבער משך חכמה. האב איך פארשטאנען ער גייט מיך יעצט עפעס ווייזן עפעס א שטיקל וואס איז א מורא'דיגע מליץ יושר אויף כלל ישראל, און די חידוש איז אז ס'איז גאר ר' מאיר שמחה, ס'איז אפילו נישט ס'איז אפילו נישט די בארדיטשובער. און איך קוק אריין, עס איז נישט צו גלייבן וואס דארטן שטייט, דאכט זיך אין פרשת ראה, זאגט דארטן, הערטס אויס א מורא'דיגע זאך, משך חכמה זאגט אזוי, אין פרשת משפטים שטייט, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת משאו, יא, שונא, דיין שונא. אין פרשת ראה, איך ווייס נישט ווען ראה, די כי תצא, ווערט איבערגע'חזר'ט נאכאמאל די פסוקים, דארטן שטייט כי תראה את שור אחיך, ווי איז געגאנגען דער שונאך? אין משפטים איז געשטאנען שונאך דיין שונא, און יעצט שטייט אחיך. הערטס אויס וואס די משך חכמה זאגט. זאגט די משך חכמה אזוי, בעצם איז דאך נישטא אזא זאך שונאך ביי אידן, וויאזוי קען מען זאגן ביי א איד שונאך? וועם האסטו פיינט? א צווייטן איד? וויאזוי מעגסטו פיינט האבן א צווייטן איד? וועט איינער זאגן ניין, איך האב אים פיינט ווייל ער איז א בעל עבירה, יא? הערטס אויס וואס די משך חכמה זאגט. זאגט די משך חכמה, די איינציגסטע היתר וואס דו האסט צו פיינט האבן א בעל עבירה, איז אויב דו ביסט ריין אינגאנצן פון עבירות. אויב דו ביסט נקי, מעגסטו פיינט האבן א צווייטן. איז דען דא אזא זאך? ס'איז געווען איין תקופה אין כלל ישראל. וועלכע תקופה איז געווען די תקופה? פון מתן תורה ביז חטא העגל. That's it. די ביסל צייט. די פאר וואכן. פרשת משפטים איז געשריבן געווארן אין יענע תקופה. צווישן מתן תורה מיט חטא העגל, דארטן שטייט שונאך, אבער נאך חטא העגל, שונאך? אחיך! ער איז דיין ברודער! אבער איך האב אים פיינט וועגן די עבירות, דו טארסט אים נישט פיינט האבן, חוץ אז דו ביסט ריין. אויב איינער קען זיך אויפשטעלן און זאגן ניין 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 איך האב נאכנישט פוגם געווען אין חטא העגל, געזונטערהייט לאמיר זיך טרעפן איך וועל דיר געבן א קוויטל, אבער אויב דו ביסט נישט אזוי איז נישט דא קיין שונאך רבי איד, ס'איז דא אחיך, מען האט נישט פיינט קיין אידן און יהיה מה שיהיה, יהיה מה שיהיה, זאל ער האבן אפגעטון אלעס אין די וועלט, מען האט אים נישט פיינט חס ושלום. רבותי אונז וועלן מסיים זיין דעם שיעור מיט א מורא'דיגע מעשה. קען זיין די מעשה איז באקאנט, איך האב עס געזען אין ספר טבחי אבי פון רבי יצחק זילבערשטיין, א מעשה וואס איז געשען עטליכע הונדערט יאר צוריק, וואס אונז זעהן מיר פון די מעשה, וואס דאס מיינט דער אידישער פונק, דער אידישע נקודה, וואס וואס מען מיינט נאר אז דער מענטש איז שוין געענדיגט, בערך 150 יאר צוריק אין א שטאט אין רוסלאנד, איז געווען עפעס א בלוט בלבול, עלילת דם, און די עונש אויף דעם עלילת דם איז געווען אז דער גלח, דער גלח פון יענעם שטאט וואס ער האט אנגעדרייט די גאנצע מעשה, איז ארויסגעקומען מען גייט נעמען צען אידן, צען אידן פון שטאט, און מען גייט זיי הרג'נען ברבים, די גאנצע שטאט וועט קענען מיטהאלטן ווי מען האקט זיי אפ די קעפ פאר צען אידן. אלע האבן געוואוסט די אכזריות פון דעם גלח, מען האט געוואוסט דער גלח איז מסוגל פאר דעם, דאס איז נישט קיין ווערטל. און אידן האבן מתפלל געווען אז די גזירה זאל בטל ווערן, און ליידער ס'ווערט נענטער און נענטער צו דעם טאג, ס'איז געווען א באשטימטע טאג ווען דאס דארף געשען. אפאר שעה פאר דאס האט געדארפט געשען, ס'איז א יענעם אינדערפרי, האט דער גלח מודיע געווען פאר די צען אידן, עטס האטס א וועג זיך צו ראטעווען, אויב שמד'טס ענק, אז מען שמד'ט זיך, איז געענדיגט. איר זאלט עטס וויסן, אין אפאר שעה ארום נעמט מען ענק ארויס אין הויפט גאס פון די שטאט, די גאנצע שטאט וועט שטיין דארטן, מ'וועט ענק געבן די ברירה, אויב וועט עטס זאגן ברבים אונז זעמיר גרייט זיך צו שמד'ן, טוט מען ענק גארנישט, עטס שמד'טס ענק און מיט דעם ענדיגט זיך עס. די שעות ווערן נענטער און נענטער, מ'האלט שוין ממש ביי דעם שעה, אין דער צייט האט דער רב פון שטאט צוזאמגענומען אלע אידן פון שטאט זאלן אריינקומען אין גרויסן בית מדרש, מ'האט מתפלל געווען, מ'האט שטארק מתפלל געווען. דער רב אינמיטן די תהלים מאכט עס שטיל און ער זאגט רבותי, אונז זעמיר יעצט מתפלל אויף ביטול הגזירה, אז די גזירה זאל בטל ווערן, אבער רבותי אונז דארפן מתפלל זיין, אויב חס ושלום ווערט נישט די גזירה בטל, לאמיר מתפלל זיין מיטן גאנצן הארץ אז קיין איינער פון די צען אידן זאל נישט איינפאלן חס ושלום זיך צו שמד'ן, זאלן זיך אלע לאזן אפהאקן די קעפ און חס ושלום זיך נישט שמד'ן. מ'איז ווייטער מתפלל, די עולם דאווענט מיט בכיות, די עזרת נשים אויבן איז אויך געווען פול, ממש די גאנצע די גאנצע שטאט אלע אידן זענען דארטן געווען. ס'איז אריבער די צייט וואס לכאורה אין דעם צייט דארף דאס געשען, יעצט מ'האט געוואוסט וויפיל אזייגער גייט די מעשה געשען, די תפילה האט זיך געענדיגט, די תהלים האט זיך אפגעשטילט, דער רב האט געעפנט די ארון קודש, געעפנט די פרוכת, און האט ארויסגענומען צען לעכט, נשמה לעכט, און האט אנגעצינדן צען לעכט, יעדע נשמה לעכט פאר איינע פון די פון די צען אידן. ער צינדט נאך א לעכט, נאך א לעכט, נאך א לעכט, ער קומט אן צום צענטן לעכטל, און דער רב קוקט אזוי אויף די לעכט, און ער צינדט עס נישט. אלע קוקן, רבי, פארוואס צינדט נישט דער רב די צענטע לעכט? רופט זיך אן דער רב, לאמיר זיך נישט פאפן. יעצט ווייס איך ווער די צען זענען, יא? איינער איז יענער תלמיד חכם, די צווייטע איז דער גאון, אבער ווער איז די צענטע? די צענטע איז די חייקל די בעל עגלה. חייקל, דער חייקל יעדער איינער ווייסט דאך איז א בעל עבירה, אויסגערופענער בעל עבירה, ס'פאלט ענק דען איין אז חייקל וועט זיך לאזן הרג'נען? חייקל האט זיך זיכער געשמד'ט, וואס דארף איך צינדן א לעכט פון אים? ער לעבט און לאכט, מ'דארף רייסן קריעה אויף אים. ווי נאר ער זאגט די ווערטער הויעך, הערט מען פון די עזרת נשים קולות וברקים. מען הערט דארטן ווי א פרוי שרייט ארויס, הייליגער רבי זאג דאס נישט! מיין חייקל איז מיין בן יחיד! בעט אויס אז ער זאל זיך יא לאזן הרג'נען! איך האב נישט נאך א קינד! אויב חס ושלום ער לאזט זיך נישט הרג'נען, איז געגאנגען מיין גאנצע מיין גאנצע איך האב גארנישט אויף די וועלט! זאל ער זיך הרג'נען! אזוי שרייט די מאמע דארטן אויבן. און ס'האט אזוי געקוויטשעט אז די עולם האט זיך גענומען נאכאמאל דאווענען, און מ'האט ווייטער מתפלל געווען. אין דער צייט גייען מיר צוריק וואס איז געשען דארטן ביים גלח. דער גלח האט געפרעגט אלע צען אידן צו זיי ווילן זיך שמד'ן, מ'איז אריבער איינס נאכן צווייטן און יעדער איינער זאגט הרג'ע מיר, איך שמד מיך נישט. ביז מ'איז אנגעקומען צו חייקל דער גרויסער בעל עבירה, דער ריזן בעל עבירה חייקל, וואס האט נישט, נישט געלאזט קיין עבירה אין די תורה וואס ער האט נישט עובר געווען. זאגט אים חייקל, דו וועסט זיך אוודאי שמד'ן. און ווייזט אויס אז די תפילות פון די מאמע אין בית מדרש האט גענוג אויפגעטון, און חייקל זאגט, פארגעס פון דעם. דער גלח האט באותו מעמד אפגעהאקט צען אידישע קעפ, און אויב ס'נישט געווען גענוג, דער רשע מרושע דער אכזריות'דיגער גלח האט געהייסן מ'זאל ארייננעמען אלע קעפ אריינלייגן אין א גרויסע זאק, ער האט דאך געוואוסט ווי אלע אידן זענען, ער זאגט גייטס אריין אין דעם אידישן שול, ווארפטס אריין די קעפ זאלן די אידן זען וואס פאר א נקמה איך האב גענומען אין זיי. אזוי האט מען געטון. איינער פון די שלוחי הגלח האט גענומען דעם גאנצן זאק און אריינגעווארפן אין בית מדרש. אידן האבן געזען א זאק, מען האט פארשטאנען פונקטליך וואס אין די זאק ליגט, אלע זענען אנטלאפן פון דעם זאק, קיינער האט נישט געקענט קוקן דעם זאק. עס איז געווען איינער וואס איז נישט אנטלאפן. די מאמע איז אראפגעלאפן פון עזרת נשים, אריינגעלאפן אין דעם זאק און געזוכט צווישן אלע קעפ. פלוצלינג כאפט זי אן א קאפ און מיט טרערן זאגט זי, אייבערשטער שכוח! און שכוח חייקעלע אז דו האסט מיך געלאזט צו זיין א גליקליכע מאמע, זי האט געקישט דעם קאפ. רבותי די מעשה איז נישט קיין פשוטע מעשה וואס איז געווען. אונז פארשטיי מיר נישט צו קיין אידישע נפש, און לאמיר זיך נישט איינרעדן אז אונז פארשטייען מיר צו א אידישע נפש, אונז ווייסן נישט וואס א אידישע נפש איז בכלל. לאמיר זיך אליינס מחזק זיין, און לאמיר קענען מחזק זיין אנדערע אידן. און אז מען זעט אמאל איינער וואס גליטשט, זע אים, זע נישט זיינע מעשים, זע אים, קוק אדורך, זע זיין נקודה הפנימיות. ער איז ליידער אנגעלייגט, ער איז אנגעלייגט אין אסאך זאכן, ס'איז layers ארום און ארום, ס'איז נישט ער אליינס. ווי די מלבי"ם זאגט, אים איז נישט גוט, אים אינעווייניג איז נפשו תיסרו. און לאמיר מסיים זיין דעם שיעור מיט א ניגון פון וואס האט מחבר געווען איינער פון די חשוב'ע אידן ביי אונז אין אמעריקע וואס האט ליב יעדן אידיש נפש, וואס קען זען די נקודה פנימית, הרב הצדיק ר' מרדכי יונגרייז, דער ניקלשבורגער רבי שליט"א. אוהבי עמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, אוהבי עמך כולם צדיקים, ועמך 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 כולם צדיקים, איי איי, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים, ועמך כולם צדיקים. זאלן מיר אלע זוכה זיין צו א גוט חודש און א לעכטיגן שבת און כל טוב ומיטב. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.